West Karbi Anglong tapat along suluk sodak atomon kejap thu. Nizang Karbi Anglong tapat arong puthot suluk sodak atomon kejap. Lakin non surini rain kora trok meya cheklu 5 arni pensi chengpon thulu. Lapen non anta kang sampon japhan abilang. Tapat arong aradatum kisung along Law and order atum tami ajuanar lo tami amithang asai chiklem pon bom lo pusi pachini pon. Lason si ni krepli kipling arni an tapat arong along an Chief Secretary Ajay Tiwari lapen West Karbi Anglong District Commissioner Preeti Kumari lapen West Karbi Anglong District IPS Dennis Kumar atum nang humri padopon. Lapen laso along socheng amreng Development Committee a Maipu Augustine Hanse lapen Arya Sanghotum Chilangsi Longle Phelang Kachirai Kom Thekji apan lapen Mithangsi Chilong Thip Nangji Pusi Pu Mathaponsi Memorandum Alo Tokjir pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma apan tami District Commissioner Arideng pen Pipajir Duno Pusi Hanse Sangho pen Lasobirta Long Nang Pachini Dun Hamren pen Thaniram Ronghang News Text Report P News 7 Non-Birdang Tonten, RJ Tha. Benang tumha media kirana tuma phantame niltum daka Socheng and Border Development Committee mate Hamren Regional KSC tumpe lapen itum dak tapat arong asar harubasa sorgari sorgaman habis sarla kirana tumpen ini nilitum dak tapat BOP long nilitum kecing hon lapen neng kecite nong nami sitang nei asamang kang pialo Honorable Chief Minister of Assam, Dr. Himanta Biswa Sarma, nilitum bangso border no lam lahai kecer usai bang salam kia puthak nilitum pidun lo. Apen pinilam nilitum dak tong lo ladak labjing penadak nilitum aphan lang keroi tapar lo POP nang pinangpo apen thanat nilitum aphan nang MP mate khanduli long nang pinangpo bosi pinila bangso dim nilitum pulo las nilitum kecing hon nilitum Karbi Anglong Termas Council nilitum Chief Executive Member mate 111 Ronghang MLA Constituency LSC along penitum kecing hon Dr. Tuliam Ronghang Panstame nilitum lebang solam pali ipo kasi pini bangke nilitum ladak ahoya dui long bangke nilitum mensam kai kit ke duje phan lebang su phan se nilitum ta bor i bon bomiglo lal nedulang itu nakala ke surini reng kora ke thom ladak lebang solong lelong ke Meghalaya Golf Pen Thingpi nang ilo Forest Department pen sitamela nilitum pulo jeladak ke Karbi Anglong jurisdiction arlo kasi nang litum lebang so Thingpi lahai fencing chipu pon thai lo yong sinang tum pu pon pe lo tang te ladak bang ke nang litum sokta chirot ponong lelo thila ke Karbi Anglong lo pena pulo lang tum government to government chingkisi lebang so Thingpi arong fencing joy pon lablo Pendere pi wang bom si nilitum metang alang tumanta sai pacuti kita nitum hanti nitum pacok lem long lo pacok dam long lo pen kidam tang 2025 sirin koropo nilitum dak rong pen nitum bang so di metang long li phelang aju kusi nitum condon lal condon ta epon lo kita melang nitum aku dabur justi pen langsung lal condon think pirong tanang chor pitula asela penon wang bom lo kidam tang karik pho siklon pho surin kora trok mun samedu phanen tum singki pon lo patu mehet jong ta aku dadak lapangap arong asara tumpen akithe kiding tumpen penta tapat arong agang bara sorgri gang bara tumpen singki chithan lo je la hai hui along le puthak lam lo asela bang solong le puthak bang ke nilitum ke arji ding kloi penta pu bom lo hidilong le bang ke phisar pusata nile nalitum phanang jori det lo setame englong ari abang ke lahai along li phelang ke dang tum phan nang jorye yong bosi nang li tum ta hidi kume ke nang tum ta chiklem do an ke chunang kopji setame englong abang ke la ke ni tum Assam mate Karbi Anglong jurisdiction arlo ada ke ni tum ke non head non repen kali tum pen bang edlo 1952 lo bang sora border pillar tanang e bom lo asa pilar to non puta dolang la aku 1972 Meghalaya State Hood ke long huta ladak ke declare lo lagi ladak pini ke ladak pen ke Meghalaya lo lan pen ke Karbi Anglong lo ke lang tuta chini pamika chini nation te hala border pillar ke papuk phelo meti sida lang tum ka chini lor pen sigi claim la ke border pillar binong lo pulo pilar long kre ke thom do long kre ke thom pen long kep ke la tum lasting pang hang pon del non long thom do lang
la ke non lang ke roi long dola dapat long dak dola la sini li tum ke la hai hui mi thang hok puni tum ni thang kar biang long ri binong pu chi chini si ni li tum ke non patini long stame nang li tum yong si nang tum ke hidi klem long ni li tum ke eng long ri tani tum thang ta chuklem long lek lo tang te nang li tum ta klem ke deno tani tum na klem ke det pu setelah dak ke disputed area pu takali dak ke totally dak ke kar biang long west kar biang long along li philang bino la se ke chibhong charwu aphan ki yok phadi phan si pini le thota ile tum ke chenghon assam pen itum additional chief secretary guwahati pen dakwang lo la se lang li phan pini nilitum iltuma dr Himanto Bisu Sharma saraphan panong si nilitum pilong sa memorandum itum dak Westcar Bianglong DC mem aphan alang li phan nitum lobang sa panong si nilitum memorandum tame pajir dun nilo Tang de pinya birta lan sing toni koklo domi thakmi kurgang thu kardong